Ini salah satu nang penting. Jadi supaya kita sudah percaya tadi bahwa ada malaikat-malaikat, dari sekian banyak malaikat, kaya itu aja lah, dari sekian banyak malaikat ada nang kada tahu berapa jumlahnya. Nah, kita disuruh mengetahui beberapa orang haja nang perlu ngaran-ngarannya, bahkan serta tugas-tugasnya. Nah, tetapi dari sekian malaikat nang sudah kita tahu ngaran-ngarannya dan tugas-tugasnya tadi, itu nang paling penting saat ini adalah dua orang, yaitu Raqib dan Atid. Dan ini nang banyak-banyak kita ingat. Raqib di sebelah kanan kita, malaikat Atid di sebelah kiri kita. Nang tugasnya itu mancatat napa haja gawian kita. Napa haja gawian kita. Jadi bukan hanya bapandir, bagarak, badiam, napa haja kita nih, cangang mata kita ka mana, batis kita napa, tangan kita bagarak napa, itu tarus manarus napa haja nang kita perbuat, napa haja nang kita ucapkan, tarus manarus dicatatnya. Nah, bila inya nang baik, malaikat Raqib nang mancatat. Bila inya nang kada baik, malaikat Atid nang mancatat. Ini supaya kita ingatakan sabanyak-banyaknya. Kanapa nah? Supaya kita ini nang banyak mancatat ini malaikat Raqib haja. Jangan sampai saharian bilang kakari malaikat Atid haja nang mancatat. Jadinya kadang-kadang karena kita kada sadar, kita napa-apakah nang dipandir, napa-apakah nang digawi, napa-apakah nang dijapai. Kanapa maka kaya itu? Kada bapikir kita bila handak gawi, bila handak dipandir, bila handak diperbuat. Kanapa? Karena kita kada sadar bahwa segala perbuatan kita dicatat tarus. Dan ujung-ujungnya kena catatan ini ditimbang. Catatannya kena ditimbang, arti ditimbang tu kada pang nang ditimbang kartasnya ta, nilainya. Nang mana nang labih berat. Dan apabila inya kabaikan nang labih berat, salamatlah kita. Apabila nang kajahatan, maka calakalah kita. Dan nang manantuakan itu, ya kita sahari-hari wayah ini. Nah, jadi ini penting banar supaya jadi urang nang parcaya lawan malaikat Raqib Atid ini di antara cirinya salain daripada sudah rukun iman nang partama samalam, iman kepada Allah. Kita tahu aja Allah mandangar, Allah malihat, Allah mengetahui, tahu. Nah, tetapi parlu tambahan ini pulang bahwa ada malaikat nang mancatat. Satu kata aja di muntung kita tuh ada catatannya. Cuma antah siapa ini nang mancatat, malaikat Raqib kah, malaikat Atid kah? Nah, jadi amunnya kita maingatakan ini, insya Allah kita katuju, baik kita katuju babacaan muntung kita, baik baca salawat, nah, baik baca tasbih, baca alhamdulillah, daripada kena kita menyambati urang, itu nang jelas mencatat malaikat Atid. Uma ruginya kita apabila hibak catatan. Maka kita handak kena lebih berat kebaikan. Manarima catatan dengan tangan kanan. Lah, urang nang tanda-tandanya untung kena di akhirat ta. Pertama, menerima catatan dengan tangan kanan. Dan kemudian dihisab dengan hisab nang mudah. Kemudian ditimbang, maka beratlah timbangan kebaikannya. Nah, ini nang dikahandaki. Jangan sampai kabalikannya. Ketika menerima catatan dengan tangan kiri, kemudian dihisab dengan hisab nang sulit, artinya di pertanyaannya panjang, ini banyak bilang luput tarus. Dan kemudian terakhir ditimbang, maka lebih berat timbangan kejahatan. Nauzubillah. Jadi sabuting tadi satu pelajaran nang pertama, satu pelajaran terpenting supaya kita banyak-banyak maingatakan malaikat Raqib dan Atid. Supaya napa tadi? Supaya catatan kita lebih banyak catatan kebaikan. Jadi amun anggaran handak bapandir haja tadi di antaranya nih lah nang paling ringan kita nih gawian bapandir. Ingatakan ayat Al-Quran, "Ma yalfidhu min qaulin illa ladaihi raqibun atid." "Ma yalfidhu min qaulin," tiada kaluar satu patah kata, kada kaluar sabatik kita bapandir, "illa ladaihi raqibun atid," kecuali di sisinya ada malaikat Raqib dan Atid nang siap untuk mencatat. Nah, jadi artinya jangan diucapakan dahulu, pikirakan, ini bagus saja kah? Kira-kira dicatat malaikat Raqib kah? Amunnya kalihatannya malaikat Raqib nang mencatat, ayo silahkan ucapakan. Amunnya anggaran malaikat Atid nang mencatat, prai jadi. Nah, kaitu jua ketika kita handak berbuat sesuatu, amunnya ini nih catatannya siapa nang tukang catat gawianku ini, amun anggaran malaikat Atid peraya. Nah, ditahan aja. Amun anggaran malaikat Rakib, ayo tarusakan. Kada apa-apa, lebih kalau perlu tambah, tambah, tambah lagi. Nah, ini pelajaran kita beriman dengan malaikat kayak ini. Jadi walau kita sama-sama kada melihat, sama-sama kada melihat malaikatnya, tetapi berbeda kaina orang nang beriman lawan orang nang kada beriman. Urang nang kada baimannya kada percaya ada malaikat, paling-palingnya palingau-palingau, kadada urang, jumputnya duit urang tacicir misalnya aja ta. Ada kita kaya apa kita handak basambunyi supaya malaikat kada malihat, kada kawa, kada wani kita maambil, atau seandainya kita ambil jua kada gasan dipakai, paling-paling kita menyerahakan ka mana supaya diumumakan misalnya nih, nah ada duit urang tacicir, siapa maambil kada mau.